Үтүө күнүнэн акцент биэрии көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыыр Саха сиригэр аргы продукциятын атыылааһыны хонтуруоллуур уонна лицензиялааһын департамент салайааччыта, чөл олох пропагандиһа Матвей Иванович Лыткин. Матвей Лыткин 2011-2013 сылларга Саха Республикатын ыччат политикатыгар уонна спортка министрин солбуйааччыта, 2013-2015 сылларга Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет физкультураҕа уонна спортка институтун кафедратын доцена, чөл олох пропагандиһа, Трезвая Якутия общественнай хамсааһын лидера, чөл олох норуоттар икки ардыларынааҕы академиятын академига Стимул скандинавскай хаамыыны сэҥэрээччилэр клубтарын салайааччыта. Матвей Иванович, дорообо. Түкэ. Сарсыҥҥыттан, атырдьах айан бастакы күнтэн элбэх квартиралаах дьиэлэргэ баар аргына атыылыыр маҕаһыыннар үлэлэрин тохтотор уонна аһыыр сирдэргэ, дьон-сэргэ аһыыр сирдэригэр аһыы утаҕы атыылааһыны бопсор туһунан республика сокуона киирээри турар. Эн санаар бу сокуон төһө кэбэҕэстик киирдэ уонна сокуон туһунан кылгастык кэпсиэҥ дуо? Тугусынан арыгы боппуруоһа үрдээн хаһан баҕарар сытыытык турар. Биһиги олохпутугар, дьаһахпытыгар туох баар бырааһынньыктарбытыгар олох лаппа киирбит эбит. Ол гынан баран бу куһаҕан дьаллык Россия үрдүнэн бүтүннүү билигин хааччахтанар. Ол курдук 2009 сыллаахха улахан концепция ылыллан турар. Ону билигин бу халай олорор Владимир Владимирович Путин баттааһыннаах уонна Дмитрий Анатольевич Медведев баттааһыннаах концепция киирбитэ. Бу концепция тэринэн 2020 сылга дылы Россия үрдүнэн арыгы атылааһына 70 бырыһыаҥҥа тиийэ аччахтаах диэн. Ол чэрчитинэн холобура бу биһиэхэ биир республикабытыгар хааччахтааһыннар киирэ тураллар. Онно төрүөтүнэн буолбутуттан ити холобура алкомаркеттар элбээһиннэрэ уонна псевдокафелар наһаа элбээннэр тугун бириэмэтин иннинэ диэххэ сөп. Сокуон барыла оҥоһуллан киирэн икки өттүттэн үрдээх мөккүөрдэр буолбуттара. Ол курдук общественнай слушаниелар бөҕө буоллулар. Манна өйдөтөн этиэхпин баҕарабын, мин холобура көрдөхпүнэ үгүс дьоҥҥо специалистэр дэтэллэринэн информация тиийбэт. Арыгыны биһи холобура ас тиһитябыт. Ол иһин сокуон киириитэ тахсыыта сүрдээх уустуктардаах пока. Ол гынан баран биһиги инникибитин толкуйдуур буоллахпытына, ыччаттарбытын толкуйдуур буоллахпытына, биһи хайаан даҕаны бу куһаҕан дьаллыгы аччатыахтаахпыт уонна бүтэһигэр кыайыахтаахпыт диэн. Онон бэс ыйын уон күнүгэр бу сокуон ылыллан турар. Манна хаамай билигин холобура биир улахан сытыы боппуруоһунан буолар ити элбэх квартиралаах дьиэлэргэ алкомаркеттар үөскээһиннэрэ. Хасыҥҥы күнтэн бу маҕаһыыннар арыгы атылаһанын онно тохтотуохтаахтар. Эбэтэр кинилэр аҥардас ас маҕаһыына буолан хаалар или арыгытын хайаан да туоратыахтаах. Онон хасыҥҥаттан бу Дьокуускай куорат үрдүнэн аҥардас 87 маҕаһыын баара биллэр. Бу маҕаһыыннар хасын күттэн туохтарын атыл арыгы атыытын тохтотоллор. Ону таһынан биир хааччахтааһын киирдэ бу бириэмэнэн. Бу федеральнай 171-дээх сокуон көҥүллүүрүнэн регион бэйэтэ бириэмэтин көрөн хааччахтыыр бурдук миэстэтин уларытар ити расстояниетын турарар бырааптаах. Онон туһанан холобура бу иккиттэн аҕыска дылы арыгы атыланара көҥүллэнэр. Онтон аҕыстан киэһэ биир да тэрилтэ көҥүллэммэт, ити рестораннарга эрэ көҥүллэниэхтээх диэн. Манна, конечно, билигин ити специалистар этэллэринэн көрдөххө, һыдыы вопростар эмиэ бааллар. Ону сокуон сразу барытын олох көрөр кыаҕа суох. Иһин биир сокуон дальше хайдан, дальше хаачахтаһаннар өссө киирэ туруохтара дии саныыбын мин. Бу сокуон икки өттүттэн көрдөххө холобура үгүс кэпсэтии таҕыста дии. Мин бэҕэһээ холобура бу биэриигэ бэлэмнэнэрбэр аргын атыылыыр маҕаһыыҥҥа киирэ сырыттым. Онно ол атыылааччыттан ыйыттым. Атыылааччы буллаҕына ба атырдьах айан бастакы күнүттэн тохтот биһи маҕаһыыммыт үлэлээн тохтуур диир уонна мин үлэтэ суох хаалабын диэтэ. Инник холобурдар элбэхтэр. Инник холобурдары куруук этэллэр, предпринимателлэр. Ити мин санаабар эмиэ информация тиийбэт. Холобура мин бу дьаата атылыыбын турабын диэбэт. Кини ханыыр бу продуктаны атылыы турабын диэн. Ол түбэлтэтигэр эптэ. Онтон государство позицията буллаҕына бу арыгы диэн хаамай обществоны алдьатар, общество ис устуойун эптэ. Бу оҕо төрүөһүнтэн хаҕалаан буруйу оҥорууга тиийэ. Холобура бүгүн ис дьыала министерствота отчуоттуур. 90% ыарахан буруйу оҥоруу барыта арыгы иһэн баран диэн эпти. Холобура, онтон ол аата биһиги обществобытыгар бу арыгы оҥорор хоромньута эпти. Хас эмэ төгүлүнэн, хас эмэ сүүс төгүлүнэн улахан. Ити холобура ол хамнаһыгар иҥин дохуотугар киирэн тэҥнэтэ. Ону таһынан төһөлөөх киһи өлөрүй эпти, төһөлөөх киһи эчэйэрий, төһөлөөх ыарыһах оҕо төрүүрүй. Ити ини барытын аахтаххына киһи кыайан олох рядом турарбат. Отто ол оннугар буоллаҕына бу арыгы атылаан бүппүт маҕаһыыннар хэптэ билигин холобура ас буоллун, спортивнай товар буоллун, араас хайысха буолнай онно барара буоллар хэптэ быдан дохуоттаах, быдан туохтаах сайдыылаах өттүгэр уонна обществоны уопсайынан сайыннарар бизнес биһиэхэ наада дии саныыбын холобура. Биһиги арыгы атыытын төһө да тупсардахпытына, төһөнөн тупсан иһэр да норуот онтон үчүгэй буолбат. Ол иһин бу боппуруоһу биһи олох киэҥник көрүөхтээхпит. Билигин предприниматель кырдьык олох мин туохтаабаппын сыыһа толкуйдуу диир. Ас диир. Ас ас норуокка наадалаах аһатлыы турабын диир эпти. А на самом деле бу аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ этэринэн эпти. 75 сыллаах уже быһааран турар бу наркотик диэн, наркотическай свойстволаах диэн. Ол иһин дьоннор доруобуйалара мөлтүүр. Бу биһи быраастарбыт республика киэнэ бу хаас эмиэ конференцияларыгар этэн тураллар. Кэлин кэмҥэ бу арыгыттан буолар, холобур ити цирроз печени курдук ыарыылар үрдээн тэнийдилэр диэн эппит. Ол аата көстөр, бу биһи нэһилиэнньэбитигэр, бу биһи дьоммутугар, эргэбитигэр арыгы таҥнары дьайыыта олох бара турар. Ону тохтотуохтаахпыт биһи. От ыйын хүрбахсыс күнүгэр общественная палата кэпсэтиитэ буолбута дии. Онно Ити ресторатордар. Аха, ресторатордар кытта кэпсэппиккитчи. Онно эн биһиги бу аргыны олох бопсан кээһэр кыахтаахпыт, биһи боломуочуйалаахпыт диэбитиҥ дии. Ол, ол биһи боломуочуй ботах, ол боломуочуйа бериллэн турар федеральнай сокуоҥҥа. 171 171 нүөмэрдээх федеральнай сокуоҥҥа чопчу олох этиллэ Регионнар бу арыгыны хааччахтыыр миэстэтин, бириэмэтин хааччахтыыр кыахтаахтар. Ону таһынан полностью хабар кытта кыахтаахтар. Оннук быраап бериллэн турар. Только билигин көрдөхпүнэ, мин Россия үрдүнэн көрдөхпүтүнэ, биһиэхэ аҕыйах региоҥҥа почти оннук кэтийэн тураллар, ол курдук Ингушетияҕа биир да арыгы атылыыр точка суох. Түмүгэр туоҕуй хайдах? Түмүгэр доп-доруобай ыччат, таһаарыылаах үлэ, республика хайдар туох чөл олох туругурар Бар көрдөрүү улаатта дииллэр да? Оннук олох. Бу арыгы хаачахтааһынын киллэрбит нэһилиэктэри кытта кэпсэтэн көрдөххө сөптө. Арыгы атылана турбутун уонна атлыгы арытланарын боппуттарын кэннэ разницата хүддэ улахан. Наар үчүгэй өттүгэр барар. Холобура бу Уус Алдан тумулугар икки сыллааҕыта икки маҕаһыын атылы турбут эбит буоллаҕына, нэһилиэнньэ мунньахтаан олох көрдөһөн этэргэ дылы эһиги если атылыыр буоллаҕытына олох лучше көһөн барбыккыт ордук диэбит курдук. Оннук кэпсэтии күүстээх кэпсэтии кэнниттэн кинилэр арыгыларын тохтотон, наоборот иккиэн кэпсэтэн бараннар бу аһынан, спортивнай товарынан ыал аҕата конечно арыгылыы сылдьар буолла кини оҕотун кыһаммат. Спортивнай товар ылыа дуу, кинигэ ылыа дуу, таҥас ылыа дуу сөп Кини өйө-санаата барыта биир аргы буолар. Ол иһин буоллаҕына бу икки маҕаһыын билигин хабыллыахтааҕар өссө үчүгэй буоллулар, өссө хайыннылар. Ол курдук баһылык бэйэтэ этэринэн холобура нэһилиэккэ хас эмэ тыраахтар атыланна. Урукку өттүгэр оннук уота. Тыраахтар дьоннор тыраахтар атыластылар хайатылар. Ол аата эр киһи өйүн ыллаҕына үлэлээн хамсаан дьэ бу экономикатын бүтүннүү хайдарар, хайыннарар дьэ. Онно республика таһыгар эмиэ көстөр. Онтуйгут холобура Бу Михаил Ефимович Николаев биир улахан манна чөл олох форумугар сүрдээх күүскэ этэн турар. Биир республикабыт где-то 10 миллиард холкуобайы арыгы ыытар диэн. Онтон спортивнай товарга 105 миллион диэн. Ити таҥнары туруон баҕарабыт биһи холобура. Чөл, чөл туруктаах ыччаттар, хайдыыга барыы, дьиэ кэргэн, ити арахсыы эмиэ арыгыны кытта ыкса эмэстэх. Оттон бу аргыны утары ылыллар миэрэлэри утарылаһааччылар бу куһаҕан суррогатнай аргы тарҕаныа диэннэр куттууллар дии. Ити вопростар эмиэ куруук көтөҕөллөр. Дьэ, холобура бу боптубут даҕаны, дьэ, одьукулуон иһиитэ, оннук иһиитэ, маннык иһиитэ эбит. Онно кээмэйдээн көрдөхпүтүнэ, легальный арыгыны атылааһын уонна ол уоран атылааһын кээмэйэ олох буораҕа хаапыла диэбит курдук. Эбит. Ол курдук холобура мин боростуой биир холобур аҕалабын куруутун. Улуус центрыгар биир арыгы маҕаһыын эһэпти. Нэдиэлэҕэ 4 тонналаах контейнер арыгын атылыыр. Ону эһиги де боруобалааҥҥыт ол суррогаат оҥороҥҥут эбэтэр брага буһараҥҥыт оччо буйумнаах арыгыны нэһилиэнньэҕэ атыылаан эрэ баһаалыста холобура. Олох табыллыбат. Итин инэн ити көстөр уонна тугу ити тоһоҕолоон этэбин холобура бутлегерство диэн баар дииллэр оннук хайдыа маннык хайдыа диэн эбитэ. Дьиҥэр ол бутлегерство эбэтэр оннук наһаа выгодно эбитэ буоллар ким да лицензия наадыйа уот. Онон хим бир лицензия бу легально атыылааһын объема үрдэ улахан. Лицензия туһунан вопросу көтөхпүт буоллахпытына, бу лицензияны биэрээһин төһө уустугуй? Предприниматель ыларыгар төһө уустугуй? Биһиги халайтарабыт федеральный хокуҥҥа Росалкоголь регулирование диэн. Инне улахан тон олох мин көрдөхпүнэ наһаа оннук киһи олох кыайбат уустуктуга буолбатах. Барыта обычный предпринимательствоҕа курдук. Холобура ирдэбилэ хаамай Ирдэбилэ буоллаҕына билигин билиҥҥи тугунан туругунан көрдөхпүнэ хаамай биллэр ирдэбилэ бар оҕо учреждениетыттан расстояниета атыылыыр сирин квадратурата Ону таһынан тети налоговай игин туохтара иэһэ уох булуохтаах, уставной капиталлаах буолуохтаах диэн ити биир миллиоҥҥа диэри. Тугунна хүннүнэн итинник. Оттон ити расстояние ыла буоллаха муниципалитеттар быһаараллар, нэһилиэктэр. Холобура, хорох нэһилиэктэргэ тиийдэхэ 30 метрэ. Оҕо учреждениетыттан 30 метрэ буолуохтаах, аантан ааҥҥа дылы. Ону истиэнэтэ сыстан да турар буоллаҕына, ити аата буоллаҕына депутаттар куоластааһыннара холобура итинник үксүгэр инник буолар. Ити холобура дьон норуот ини билиэн наада. Уонна депутаттарыгар обращайся гыныахтаах холобура. Өлүөхүмэ тиийбиппитигэр Өлүөхүмэ курдук улахан куоракка холобура 30 метр. Эпте бу хайдах да киһи өйүгэр баппат хайда ол 30 метр тэйиччи буолбутуттан туох уларыйар диэбит курдук. Онон дьэ билигин ити глава дьаһала таҕыста онно бу туох баар улуус главаларыгар туох сүбэ курдук да рекомендация диэн бэрилиннэ балтараа тыһыынчаттан улахан нэһилиэнньэлээх бу нэһилиэктэргэ холобура расстояниета 300 метр буолуохтаах. Ити холобура бу көмө курдук главаларга, депутаттарга хүбэ курдук. Ону мин санаабар бу хентяп ыйтан дьэ ону күүскэ олоххо киллэрэн киирэн барыахтаахтар. Холобура Дьокуускай куоракка эмиэ үрдээн ити боппуруоһу ыйыталлар. Биһи холобура билигин бу лицензия биэрэрбитигэр бэрэбиэркэлиир буоллахпытына үрдээх элбэх ити өттүгэр расстояние өттүгэр үрдээх кэһиллиилэр бааллар. Онон көрдөхпүнэ оттон урукку сорох предпринимателлэр даже этэллэр барыбытыгар тэҥ условияны үөскэтэр сыалтан биһи бары куорат таһыгар таххан атылыырбыт өссө чиэһинэй буолуо диэн. Эмиэ инни диэчилэр эмиэ бааллар. Ону мин көрдөхпүнэ иһин биир инники оннук да буолара булу холобура. Ити расстояние киирдэҕинэ лучше куорат таһыгар тахан холобура бары биир территорияҕа турбуттара холобура тэҥ условияҕа диэн этиэххэ сөп. Бу быһа бараан көрдөххө бу күһүн оччоҕуна хас маҕаһыынарга атыылыыр буолуоҕай уонна рестораннарга хас Билин биллибэт этэбин дии хокуон барытын кыайан өтө көрө кыаҕа суох ол иһин буоллаҕына барытын бу практика көрдөрөр бу хокуон хасыҥҥа үлэҕэ киирэр дьэ ол кэнниттэн туох улай мин көрдөхпүнэ Билигин сэрэхэдийэ киһи сэрэхэдийэр өттө бу рестораннар буолаллар. Рестораннар наһаа элбээн хаалыахтарын сөп. Очоҕуна эмиэ сокуон хайар өттүнэн итини хайаан даҕаны хонтуруоллуохтаах уонна аһара элбэх бүтэн иэрэн күөмчүлүөхтээх диэн. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттаата Саха сиригэр аргы продукциятын атыылаһыны хонтуруоллуур уонна лицензияны биэрээһин департамент салайааччыта чөл олох пропагандиһа Матвей Иванович Лыткин. Матвей Иванович махтал биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар. Сарсыҥҥыттан атырдьах айан бастакы күнүттэн аргыны атыылааһыны хааччахтыыр республика сокуона олоххо киириэҕэ. Дьон-сэргэ сыыйа-баайа бу сокуону ылыныаҕа диэн эрэниэххэйиҥ.